Ӧти бӧрся мӧд пыжъяс мӧдӧдчӧны ылі туйӧ. Шуйгала дорын колӧ Ылыдздін сикт. Сійӧ сулалӧ Ылыдз юлӧн Печӧра усянінын. Водзӧ ми каям Ылыдз ю кузя, быдса 80 километра. Абу и уна быттьӧ, но визув паныд туйыд кузьджык. Ылыдз бокса сиктъяссӧ позьӧ веськавны сӧмын ю кузя. Сӧвет кадӧ пӧ вӧлі кокньыдджык, шуӧны татчӧс олысьяс. Лэбаліс Ан-2. Да и туйыс ю пӧлӧн вӧлі бурджык. Ӧні эськӧ сійӧ эм на, но дзикӧдз эндӧма. А зэра поводдя дырйи нӧшта на и ва гуранъяса. Йӧрман кӧ, лоӧ няйт-пиас пукавны. Медся пӧ бур мунны пыжӧн. Мый ми и вӧчам. Быдса 10 пыж тыр йӧз. Мӧдам ми Еремейӧ. Ичӧт коми грезд лои нималана бӧръя воясӧ. Но та йылысь сёрӧнджык. Ӧні окота висьталыштны сы йылысь, мый позьӧ аддзыны кузь туй вуджигӧн. Ылыдз ю пӧлӧн уна ичӧт грезд. Мукӧдыс дзикӧдз нин эндӧма, а мукӧдас олӧны на. Антон, буракӧ, оз лӧсяв ни медводдза, ни мӧд лыдас. Оланаӧн сійӧс он шу, но и дзикӧдз эндӧмаӧн тшӧтш. Керкаяс сулалӧны на. Йӧз эмӧсь. Но тадз пӧ сӧмын гожӧмнас, кор татчӧ волӧны чери кыйысьяс да вӧралысьяс. Антонын важӧн оліс 100 сайӧ морт. Уджалісны грездсаяс совхоз бердын да чери кыйисны. Вочасӧн олысьяс муналісны коді кытчӧ. Артельӧн вӧлі рыбачитам. Квайт-сизим морт бригада, и гожӧм быд кыям чери вӧлі, сдайтам сійӧ, нуӧны районӧ, быдлаӧ вӧлі вузалӧны. Ну, харьюс основнӧймысь. Кутшӧмкӧ кадӧ разрешайтӧны вӧлі. Но оз уна сійӧ штучнӧй, вот штук 40 кымын сьӧмга тшӧктасны кыйны, шуам, задание сетасны, а ну, сэсся сорнӧй чери, сэсся кутшӧм шедӧ, сэсся кыян. Основнӧй ком, дерт, промысловӧй вӧлі. Ӧні эськӧ юад чериыд эм жӧ, шуӧны татчӧс мужичӧйяс. Сӧмын вӧляыс чери кыйнысӧ абу. Миян рулевӧйяс Еремейын да Приуральскӧйын олысь мужичӧйяс. Туристъясӧс новлӧдлӧны налӧн велавсьӧма нин. Ылыдз ю кузя позьӧ веськавны Печора-Ылыдз заповедникӧ. Ю кузя кайӧны пыжъясӧн Лягадін кордонӧдз, а сэсся пода туй Маньпупунёр вывса из былбанъяс дорӧ. Некымын километра мысти лоӧ Максим грезд. Сэні некод нин оз ов. А нӧшта водзынджык Габӧ. Ылыдз бердса став грездыс нимтӧма медводдза олысьяслӧн ним серти: Антон, Максим, Габӧ, Еремей. 19-ӧд нэмын на вӧралысьяс писькӧдӧмаӧсь татчӧс вӧръясын чӧс туйяс. Сэсся вайӧмаӧсь и семьяясныссӧ. Тадзи артмӧмаӧсь быдса оланінъяс. Карта вылысь Габӧӧс ӧні он аддзы. Сійӧ важӧн нин ӧтлаасис Приуральскӧй посёлоккӧд. Но татчӧс олысьяс стӧча тӧдӧны, кӧні помасьӧ посёлок да заводитчӧ Габӧ грезд. А тан олысьыс уна на? Эм на. Татӧн деревня абу быттьӧ, посёлокад, посёлок. А посёлокӧдзыс ылын? Посёлокӧд, то тай посёлокыс сэтчӧ, татӧн. А кыдзи ті тӧданныд, кӧн деревняыс помасьӧ, а кӧн посёлокыс заводитчӧ? А кыдзи нӧ, ог тӧдӧ, татӧн улицаыс, набережнӧйӧ кӧ мунанныд, сэсся сэтӧн неуна костӧм посёлокӧдзыс. А ті тӧданныд, мыйла Габӧ шусьӧ, да? Ну, тӧда, конечно, Габӧ. Габрил олӧма первойсӧ, локтӧма. Сэсся всё век и шулісны Габӧ, а Габӧыслӧн вӧлі нин на татӧн челядьыс, ме целый чичиксянь сійӧ помнита на. Габӧ Петыр, Габӧ Василь. Вӧлі на пӧ Габӧыслӧн вӧлі нин пиян. Габӧын ми паныдалім дзик ӧти мортӧс, Вера Федуловнаӧс. Ань висьталіс, мый ичӧт грездын ставӧн ёрта-ёртлы рӧдвуж. А грезд панысь Гавриил Богданов, татчӧс ногӧн кӧ Габӧ, став олысьлы лоӧ дядьӧн либӧ пӧльӧн. Но мукӧд рӧдвужыскӧд миянлы тӧдмасьны эз удайтчы. Буракӧ, зэра поводдя дырйиыд гортаныс пукалӧны. Да и аслыным миян колӧ водзӧ мунны. 6 километра мысти нин лоӧ Еремей. Ӧні, буракӧ, колӧ висьтыштны, мый понда Еремейӧ та мыйта йӧзыс мӧдӧдчис. Кык вонас ӧтчыд грездын котыртӧны вӧралысьяслысь гаж. Сійӧ заводитчӧ дзик берегас, кор пыжъяс сӧмын на сибӧдчӧны Еремейӧ. Коркӧ зэв нин важӧн Камбалова Татьяна Михайловна, сійӧ абу нин ловъя, чукӧртіс медводдзаысь татшӧм гажсӧ, петісны Еремей сайӧ куимӧн, а сэсся кутісны нуӧдны сійӧс вот кык вонас ӧтчыд. И сэсся тайӧ гажыслӧн статус уже республиканскӧй, вот зэв уна гӧсть локтӧ и Сыктывкарысь, и Ухтаысь, ну, унаӧн локтӧны. И миян районысь локтӧны зэв унаӧн. Гажыс мунӧ быдса кык лун. Медводдзаас тӧдмасьӧны вӧралысьяскӧд, сьылӧны-йӧктӧны да шойччӧны. Ывлаыс дзик нин пемыд, но гажыс талун эз на помась. Сикт ӧтарсянь ставӧн мунісны сикт мӧдарӧ. Инӧ, коді шусьӧ Кӧрта йыв. Делӧ сыын, мый традиционнӧя став гажыс Еремей грездын мунӧма тані, Кӧрта йылын. Эськӧ ещӧ бы поводдяыс вӧлі зэра, нӧшта на бурджык вӧлі. Став йӧзӧс аддзан, кутшӧм прӧстӧйӧсь, ӧта-мӧдныслы радӧсь аддзыны. Ми на висьтасям. Ми первойысь локтім татчӧ. Но татчӧ ми первойысь волім. Да. Первойысь, да. А сідзсӧ да, ми, мыйкӧ, республика кӧ, быд паськӧм ветлім. Мӧд лунас заводитчасны ордйысьӧмъяс. Медся удал да медся сяма вӧралысь. Коді сійӧ? Тӧдмавны позяс сӧмын ордйысьӧм бӧрын. Еремейысь чисто охотникъяс, промысловикъяс. Миян татӧні вӧлі мыйкӧ промхоз вӧлі, коді и чисто профессиональнӧй охотникъяскӧд вӧлі уджалӧ. Тайӧ Еремейысь миян особӧй деревня. И татӧн праздникыс должен лоны именно тані, Еремейын. Сьӧкыд туйыс, но вот и вӧралысьясыслӧн абу кокньыд олӧмыс, да, вот налӧн век вӧлі сьӧкыд туйыс. И зэра, и лым усьӧ, кӧть мый, но колӧ вӧчны ассьыд уджтӧ вӧралысьяслы, если кӧ тэ мунін вӧрӧ. Сідзжӧ и талун погодаыс то кутшӧм, то зэрӧ, то шонді петлӧ. Еремей грездсӧ, кыдзи мукӧд ылысь бердса оланінъяссӧ, панӧма вӧралысь. Еремей Бажуковсянь и лыддьӧны ассьыныс рӧдвуж пусӧ унджык олысьыс. Иван Бажуков ӧні олӧ Сыктывкар бердын, но чужанінас волывлӧ тшӧкыда. Кыскӧ пӧ татчӧ. Еремейыс — миян пра-пра-прадед, получается. Даже уна на висьталі прасӧ. А Еремейыслӧн медічӧт пиыс, а быттьӧкӧ арлыдсӧ деревнясьыс вӧлі лыддьӧ, кыдзи ме кодыркӧ папалысь юалі, уна тані мыйкӧ важӧн ли сійӧ воліс. Точнӧсӧ эз куж висьтавны, но шуис, примерно арлыдсӧ кӧ пӧ лыддьыны, медічӧт писяньыс, и разницаыс, ну вот, кодыр пӧ 30, 35 во, ну, сідзи быттьӧкӧ, если кӧ лыддьыны. Артмӧ, вот, мыйда воыс лоас Еремей Осип, если кӧ 30-ӧс лыддьыны или 35. И сійӧ позьӧ арлыдсӧ лыддьыны. Осипыслӧн медічӧт пиыс Павлин вӧлі. Павлиныслӧн медічӧт пиыс Прокопий вӧлі. Прокопийыслӧн медічӧт пиыс Иван. Сійӧ миян уже родитель, мися. Чужанінсӧ кыскӧ морт? Кыскӧ. Да, сійӧ важӧнсянь вӧлі кыскӧ. Сійӧ зря мунас мортыс кытчӧкӧ. Ну, век тара жӧ кытчӧкӧ мунас, но всё равно кыскӧ. Жаль, мый татчӧ сьӧкыд локнысӧ, абу лёк, а сьӧкыд локнысӧ, туйыс абу эскӧдз. Тӧні сус коль перйисны, вотыс вермӧны, гоб, вот ӧні, а уджыс ёна сасясьӧ, нинӧм абу тані, мый школа неуна, клубын вот кодъяс кудалыштӧны, и всё. Ми сійӧ пенсионеръяс сійӧ. Но ме вахтуйті таво апрельӧдз. Вахта вылӧ ветлӧдлі жӧ. Пенсия вылад оз тырмы, я тывӧ. Нӧшта тоже пондіс тайӧ санкцияяснад керны да, уджыс эжык сэтшӧма бур лоӧ да, всё, ну, ворсӧ локті. Еремейын ӧні эм сӧмын культура керка, школа-сад да неыджыд чери завод. Во 20 сайын на Еремей нималіс руч быдтан фермаӧн. Ручьяссӧ, дерт, эз вӧрысь кутавны, а вайисны кыськӧ Ленинград областьысь. Грезд джынйыс быдтіс мича гӧна зверъясӧс. Со тані вӧлі быдса мӧс карта. Йӧвсӧ лысьтісны, медым руч пиянсӧ вердны. Ыджыд холодильник сулаліс. Владимир Бажуков казьтылӧ, олӧмыс пуис. Мӧвпалісны фермасӧ паськӧдны, кыньясӧс нӧшта быдтыны. Основное стадо было в клетках и домики отдельно, утеплённые домики у лисы, обычно у самок там утеплённые, а у самцов-то не обязательно утеплять. А в шедах уже подростки до забоя держали, подростков. Шкурки при советской власти централизованно увозили в Вологду, а уже потом со сбытом стало тяжелее, когда всё нарушилось, стало тяжелее. Из-за этого, скорее всего, и пришлось закрыть лисоферму. Потому что и с кормами тяжело, когда нету сбыта. Ну, даже в счёт зарплаты давали те же шкуры. Куда их девать? Да. Чтоб люди, может, могли куда-то сбыть. А сэсся лои перестройка. Водзӧ и мӧвпавны оз ков, кыдзи ыджыд планъяс олӧмӧ пӧрисны. Да и киссьӧм клеткаяс да стрӧйбаяс, кыв шутӧг, став йывсьыс висьталӧны. Еремей грездлӧн историяыс, важ олӧмыс ёна гажаджык да кыпыдджык талунъя лунысь. Буракӧ, унджык ичӧт грездас татшӧм серпасыс. Мукӧдыс сӧмын кинасӧ ӧвтыштӧны. А мукӧдыс кутӧны лача, мый югыд олӧмыс бергӧдчас на грездӧ. И йӧзыс зільӧны мыйкӧ вӧчны. Кутчысьӧны, быдтӧны челядь, велӧдӧны. Вӧчӧны ставсӧ, медым олӧмыс гажаджык да лӧсьыдджык вӧлі. Кодкӧ, дерт, висьталас, тайӧ этша. Медым сиктлӧн аскиа лун вӧлі, колӧ уджаланін, и тайӧ медводз. А ӧні ылі грездын олысьяс ёнджыка кутчысьӧны традицияясӧ. А совмӧс вӧр да ю, звер-пӧтка да вотӧс. Ставыс, буракӧ, кыдзи вӧлі нэм сайын, кор татчӧ овмӧдчисны медводдза вӧралысьяс, кодъясӧс и нимӧдӧны арся гажӧн. Но та йылысь водзӧ аски нин висьталам.